da kaju. Lune bane gata biko bokdo er dugena ngunu. Mengore tem dola, megore tem dola, ingore tem dola, mengore tem dola. Meliana nyabne, nyabjine dirchine. Meliana nyabne, nyabjine dirchine. Najumlena, biko nerlingo, nerbakala kuju. Hello, hello, hello. BJP! Long live! BJP! Long live! BJP! Long live! Narendra Modi! Long live! Narendra Modi! Long live! Narendra Modi! Long live! JP Nadda! Long live! JP Nadda! Long live! Pema Khandu! Long live! Pema Khandu! Long live! Bajrang Wahage! Long live! Bajrang Wahage! Long live! Kiren Rijiju! Long live! Kiren Rijiju! Long live! Apir Gao! Long live! Apir Gao! Long live! Yabu Dirchi! Long live! Yabu Dirchi! Long live! Jonya Basar! Long live! Jonya Basar! Long live! BJP! Long live! Hello, hello. Just ala kenche kinango ngunu rere. Higimne Srimati Dobu Kamum, ex ASM Siru Sibe, no atoka, oke ngo tomdu, ngunu ga sileo ga tomdum nam candidate, nyabu junu dirchine ayail ajin ago dagrep jilakal. Kaju, yapop chila ju. Embolo next lo inla ju, emde ngunu ga district president leparada ge, Sri Ato Jonya nongkom ajin ayaile dagrep jilaka buem ne, enche kidene, ngunu ga Kejum Lombu. Acha, oko kuba ngunu ga pengkolo nyibi sabaridu, ngunu ga kete komjum riba OSD to Union Minister at Government of India, nokom ayail ajinago enche kilaka, buem ne enche kidene ngunu ga kete Jungkar Basar. Kaju chila ju. Oko kuba ngunu ga Mahila Morcha loke, ngunu ga District President Mahila Morcha, ayo mote riba bam nokom ayail aninak dagrep jilaka. Oke agom mema dabe mendak ne takam ajeng gada, nun jaha taha video lagrela nunu viral yoka yemne, oke ngunu ga media friends ga de riken ripang ma do ala mendak ei, emne nunu larom chin auglo les toka, emne jata bariel yoka ei. Ngunu ga lodum nam alo ei, joining program emne, ngunu ngo tomdu, ngunu ga Mondol President Basar Karik Tar sar no ane ga higim ne joining program emne rege jilaka. Silo ga joining program hoke takam alik na gadem eke jam dak na. Me hilo ga joining na family am redu. Sri Tajeng Kamum, 106 member. Sri Jumkar Basar, 16 members. Sri Kajum Lombe, 30 members. Sri Mogam Doke, 26 member. Sri Ikar Riram, 15 members. Sri Nyoto Nyodu, eight members. Sri Bomga Riram, five members. Sri Doga Riram, five members. Sri Mi Riram, four members. Sri Mirdang Kamum, four members. Yomjum Kamum, two members. Srimati Yatu Sabnam, five members. Srimati Pupak Lombe, five members. Lomre, Lomre, Lomre. Sri Gonya Jelen, 30 members. Amrun ma hiloga all total hoka party lo medang ke leadership lo joining na okke ngun ke world largest political party BJP party hogo joining na 261. Amrun ma eje anyigo hok duling na gadda takame hok nen la ngoka district president okke ngun ke 2024 ke BJP official candidate Madam Nyabu Juni Dirchigal ka ngun ke BJP boom rar manyik larik jila gamla request dangna. Thank you, ma'am. Welcome.